Xedment yessi-s n ccuhada i tlemmast tṣebḥit n wass n larebɛa 5 yebrir 2017, yiwet n tmesbanit i tent-yewwin deg ubraḥ Leɛmari Meẓyan, zdat usalay n temdint n Tizi Uzzu, neɣ axxam aqdim n tɣiwant n Tizi Uzzu, armi d axxam n tnemhalt n yimjahden, akken ad ssutrent deg izerfan-nsent neɣ les droits-nsent. D ayen i ufi d-nesteqsa taselwayt n lbiru n lwilaya n yessi-s n ccuhada neɣ imeɣrasen, ad s-id-nsel. Giniɣ neffeɣ-d, c'est l'Union des filles veuves de chahid, Mass Giroub Farida, la présidente de wilaya. Ass-agi neffeɣ-d ɣef yessi-s n ccuhada, d tlawin n ccuhada, pour revendiquer la loi du chahid et du moudjahid. Nekni neḍleb lḥuquq-nneɣ, ass-agi nexdem tikli alamma d la direction des moudjahidines, i wakken ad nefk tabrat i le directeur n lmujahidin, i wakken ad tt-yefk ɣer le ministère, ad s-nefk 15 n yum n délai, xaṭer neɛya, neɛya, neɛya. Yessi-s n ccuhada ttwaḥeqrent. Nesɛa les dossiers médicaux toujours rejetés. Ayerna wagad ikecmen la psychiatrie. U nesɛa ṣḥab 500000, on demande l'augmentation. On demande le logement, yessi-s n ccuhada. Yessi-s n ccuhada ttwaḥeqrent. I tura nekni, ass-agi neffeɣ-d, i wakken ad nger tiɣri i ddewla-agi-nneɣ, i wakken ad aɣ-d-terr awal, neɣ mulac ur nferru ara dima, Lezzayer swaswa teḥya s idammen n ccuhada, s idammen n ccuhada i tseqqa tmurt. Ass-agi nekkrent-d yessi-s n ccuhada, ḥersent-iyi nekkini ɣer l'association, qqarent ilaq ad nelḥu, mačči wiyaḍ nniḍen la leḥḥun, la ttawin lḥuquq-nsen, nekni ulac. Merci. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.